Ача-пӑча сывӑ пулни ашшӗ-амӑшӗшӗн чи пысӑк пуянлӑх. Чирлесессӗн вара вӑраха ямасӑр тухтӑр патне васкамалла. Пульницӑна вӑхӑтра ҫитни часах ура ҫине тӑма пулӑшать. Хальхи медицина темле йывӑр амакран та сыватать. Шупашкарти травматологипе ортопеди центрӗнчи тухтӑрсем ҫурӑм шӑмми урлине те тӳрлетме пултараҫҫӗ, ҫав шутра кӗҫӗн ҫулхи ачасенне те. Унччен 10 ҫул каялла ҫурӑм шӑмми кукӑрӑлнӑ диагнозпа килекен ачасене сипленӗ-ха, анчах операци сӗтел ҫине 12-16 ҫулхисене кӑна вырттарнӑ. Халӗ вара пӗр ҫултан аслӑрах пӗчӗк пациентсене те сиплеме пултараҫҫӗ, паллах, ашшӗ-амӑшӗ ирӗк парсан. Чем младше пациент и чем раньше проведена операция. Ача пӗчӗк чухне операци ирттерни ҫурӑм шӑммин сыпӑкӗсене ҫирӗплетме май парать. Ҫак процедура хыҫҫӑн ҫурӑм шӑмми тӗрӗс аталанма пуҫлать, тепӗр хут кукӑрӑлмасть. Ачасен ҫурӑм шӑмми кукӑрӑлни ытларах чухне унта ытлашши сыпӑ пыррипе ҫыхӑннӑ. Ӑна ультрасасӑ скальпельпе кӑлараҫҫӗ. Пирӗн ҫӗршывра ҫавӑн пек меслетсемпе темиҫе федераллӑ клиникӑра анчах усӑ кураҫҫӗ. Шупашкара медицина пулӑшӑвӗ илме пӗтӗм Раҫҫейрен килеҫҫӗ. Тутар Республикинчен ҫитнӗ Гюзелия Садриева ултӑ ҫулти ывӑлне сипленӗ. Последние годы немножко пошло искривление. Юлашки ҫулсенче ачан ҫурӑм шӑмми кукӑрӑлни палӑрма пуҫларӗ. Хусанти тухтӑрсем операци тусах сипленме сӗнчӗҫ. Шупашкар клиникине килме хут пачӗҫ. Операци ӑнӑҫлӑ иртнӗ. 5 сехет кӑна пынӑ вӑл. Ытти чухне вара хирургӑн ӗҫӗсем 10-12 сехете тӑсӑлаҫҫӗ. Во многом эти операции выполняются за счет... Нумай чухне операцисем вырӑнти медицина фончӗ пулӑшнипе иртеҫҫӗ. Патшалӑх бюджечӗ пулӑшнипе операцисенче ҫӗнӗ меслетсем усӑ курма май пур. 2010 ҫулпа танлаштарсан медицина аталантарма республика бюджетӗнчен укҫа-тенкӗ уйӑрасси палӑрмаллах ӳснӗ. Пысӑк шайри кӑткӑс операцисене халӗ хамӑр патрах тӑваҫҫӗ. Ачасен ҫурӑм шӑмми кукӑрӑлнине те ӑнӑҫлӑ сиплеҫҫӗ. Пӗрисен вӑл ҫуралсанах пулма пултарать. Ытларах чухне вара ҫак амакӑн сӑлтавӗ ачасем тӗрӗс мар ларнинчен, витамин ҫитменрен килет теҫҫӗ тухтӑрсем. Медицина епле вӑйлӑ аталансан та кашнин хӑйӗн сывлӑхӗшӗн тӑрӑшмалла. Республика кӑларӑм валли Павел Григорьев, Ирина Волкова, Андрей Спиридонов.